Pakai houin, keima kahin. Phat patna la, houbung la number 4 hung hi ding. Chule, kipatna tao ding. Hi. Amasapen in, tuni nikho phat phatah a eipeuva Pa Pathen thangvahna sangtah in kahin pe ahi. Khomu theilou a hinkho kahin mang kal hi kum 18 ahung phatan. Hiche sung hin hoimacha kikopkhomna, kaikhomna ahilouleh function a tuni nikho hi kachanu Cindy lhahna kin gun ahung hin phat hin, alou theilou a, nangho masanga hung dingdoh kahin. Khomu lou jeh thu isei got ho jong hi kisei theilou in um vai. Khomu hon jong in thu asei le sei lhing lou, ahilouleh avat um ji mong ahin, kei chu kahi le sei lhing lou, sei khel a kivat chu aum ding hetsa ahi ti chu kahin phon hen lang. Kum 2007, 2007, hiche kum chun kaluchang hi hana in ahung na in. Hospital a kachen, doctor kivetsah in, nasatah a eijana un kalunat chu kathei poi. CT scan eilauvin, MRI eilauvin. Chutin sinus operation kibol le, naluchang nathi phatante ti. Sinus operation kibol in. Ahinla kaluchang nat chu akhoh setan. Ahile, medicine doctor ho koma eisol kit uvin, neuro ho koma eisol kit uvin, chu kikhel lele in. Medicine ho chun brain TB hite ti kit uvin, TB lou nei jeng uvin. Khoh cheh cheh, khoh cheh cheh, chaina tai se le thot ding ahi lou e. Khoh lheh jengin, tuni chan geiya tai kavangset lou ahi. Hiche lam chu hichan chu nau hitin, lemna thu sei u hitin. Ahung konte, mopu dinga hungte langa, hin panin kate. Khulep vangkho a kon, chule Pangmol vangkho a kona hung ho. Mopu dinga hung ho, nangho nabonchauvin, Pakai min in kahin lem uvin, kangailutna salam in kahin pe uve. Chule, Lamka langa pat a, U Haopu, chule Lalcha, chukit le, U Chongneiling le Boilin, amaho jong Lamka khopi a pat a hung ahiuvin amaho jouse jong. Insung thakhel in kalemna le kangailutna salam kahin pe uve. Chuban kit le, hiche langa so langa cheu hitin, New Samta langa pat a, New Samta vangkho a pat a hung ho, Huileng, Molcham, hiche langa pat a hung ho jouse nabonchauvin Pakai min in kalem uvin kangailutna salam kahin pe uve. Chuban in, hiche laiya, khosung Moreh khosunga, ngailut kouna mu ho jouse, khojin khovei a hihen lang, agamla jep a hihen lang, anai a hijongle, hukhom ho jouse nabonchauvin kangailutna Pakai min in salam kahin pe uve. Chuban kit le, eiho pau hilou, loite ho Palun langa konin ahung in amaho jong chu lemna gapeu hitin. I extend my warm welcome to Brother Mangkhup, Pastor Padum and his team who come far away from Pallen and join this send-off ceremony. May God bless you all. Lemna chu hichan chun ngau hitin, tuni hin chanu hi kilhah teng le, ahung kalsong ho, ahung khom ho hin, alungthim uva thutoh um masapen, ahilou ahile question um masapen chu, koite chanu ham, service bol ham hilou ham, ahilou ahile lekha sim ham simlou ham, api apu anu apa ikadong ham ti chu hetnom masapen ahi jin, hijeh a chu, hiche lang toh kisai chu neocha kahin sei ding ahi. Keiho hi Haokip te kahiuvin. Haokip lah a telmo kahiuvin. Kapu hi Jangkhothong ahi, Jangkhothong in chapa thum le chanu li anei. Chapa thum lah a, adong pen, aneo pen chu kapa hi ahi. Tuhin kapute, kapate le kanite ho hi khatcha um tapouvin abonchan athigam tauve. Chule kapa hin chapa nga toh, chanu thum anei. Chapa nga ho hi Pathen lungset in tuni hin kadam tum nalai uvin. Chanu thum lah a hi ni hi amu ding tan um tapon tunin khat atam nalai. Chule, kei hi pasal lah a thum channa kahi in. 1992 kumin, ka inneipi Kimboi toh hin kakicheng lhon in. Pathen lungset jal in chanu nga kanei lhon in, Pathen in chanu nga eipe lhon in, tunia ilah ding nu Cindy hi, ama hi chanu nga lah a atah pen ahi. Themna ajilna, themjilna langa class 10 in Churachandpur Saint Mary a class 10 achai in, Young Pillar a 12 achai in, Shillong Women College a graduate achai in, abanin dai achai in. Hiche chu ama degree, themjilna langa asimdoh ho chu hiche chu ahi. Tuni hin kakipah in, chanu Cindy chunga hin. Ajeh chu, hitobang dan thenga jinei, holy marriage nu hi, anu le apa keinin jong kana chan jou lou. Hiche dinmun hi aman tuni hin chang thei dingin, hiche dinmun hi mu thei in aum in. Hijeh chun ama chunga hi masatah in kakipah in. Chuban kit le, anu le apa jong achoisang in, anu le apa a dingin jong kathang-atna ahingin. Hitobang dan thenga che hi, houbung mi Alignment Fellowship a dingin jong kithang-at aum in. Chukit tah le, hitobanga dan thenga che theina dinga, lungtup aneina ho, ahilou ahile, akihambolna le akitinjouna ho jouse hi, kangaithupi in, kajabolpi in ahi. Chuban kit le, hitobang nikho lhunga, hitobang nikho, alungtup, alunggel ho le, angaichat ho, molsosa Pa Pathen thangvahna sangtah in kape in ahi. Tuni hin, kachanu hi, hitobang dinmun a lhun thei hi, anu in ahinkho khahna jal jong ahi in. Ka inneipi hi neocha gasei leng, Kimboi hi numei lah a, maichang pachatna hi, tun ama hi numei phatah, nu hattah, achate khokhah themtah numei ahi. Kei hi kalung atom in ama hi amin ding, akibang lhon poi. Kachate ho hin mun chom a pat a phone ahin bol uva. Ipi ham, hahsatna ho, sum le pai ho ahin thum ding uva, kei hi ka o hi nem lou hi. Hia chu, ka inneipi toh jong hin akiha ho. Achate ahin khokhahna ho hi pachat aum lheh jeng. Hiche ama contribution ho jal a jong hi, tunia hi, nao hi chan ding hi thei hi ti hi, a credit kape nom in ahi. Hia chu, hitobang dinmun ho hi, mi jouse in akingaicha in, ahivanga chu, akingaicha jouse, mi jouse hi kichang thei ding lou ahi in, avangpha kati nom in, tuni hin nao hi avangpha kati nom in. Chuban kit le achena ding maban ho jouse a Pathen phattheiboh chang tahen lang. Chule, kahung dingdoh ngal le hitah jeh hin, vote of thank hi Bepa in hin sei in tin, ama vote of thank hin sei, kipa thusei chu ngah u hitin. Ken chomcha kahung dinna phat a hi kahin sei lou, ama ken kipa thu ni lou kahin sei ding ahi. Pastor nu le pastor pa chunga hin nasatah in kakipah in, tuchung hin adei in. Layman Fellowship hi houbung neocha kahiuvin, mi katam pouvin. Kilhon ahung um dinga kipat a hi pastor nu hi nasatah a pan ala a, ama hi designer thupi tah ahi ta pastor nu hi. Thil hoi, ahoi lou ahet ahi ama hin. Houbung sung ho hi kijep le hoi intin, kiche lai kikoi le hoi intin, hoi pon ding, kilom intin, kilom pon te ti ho hi hethem tah mi ahin. Tunia houbung sung ho le polang ho kijem ho jouse ama lamkaina ahin. Hijeh chun ama panlahna chunga hatah in kakipah in ahi. Chuban kit le Pastor pa, ama hi chabel hung kidop a pat a chu kisei mo a boi ahi, kei sanga boi lou ahi. Houin langa jong apangin, insung mi langa jong apangin, a-om lai jouse ahung in, tunia hi Pastor nu le Pastor pa panlahna jal a hichan hi kipha ahi. Chuban kit le tuni kin thempu a jong ama pang ding ahi. Hiche jouse a hin, ama min chunga hin, kipa thu sim jou lou kahin phong in ahi. Chuban kit le, tuchung kin a, bei a eipanpi uva, Pi Hoinu le Pu Paothang. Amani chunga jong kakipana sim jou lou in kaphong in ahi. Amani hin nupa fel tah ahin, tuchung kin bol hi jangkhai tah le smooth tah, nabah tah in abol doh man in. Ima jouse kisei le kipakai tamtah aum ahin. Logo pa hi jangkhai ahin, chomlou kah, chomlou kah le, sah le lhanga kin ho jouse chu suna pa in asufel in. A inneipi Hoinu jong, tohvah bol athem in, idea tam nei in, amani hi, hitabang kin gon ho hi nasatah a experience jong tampi ana nei lhon jal a chu. Hitabang a hi nabah tah a amani, vaibolna noiya tuni kin gon ho jouse hi ichalhah thei u ahi jeh in, amani chunga hin, nasatah in kakipana thu sim jou lou in abel in kahin phong kit in ahi. Chuban kit le kachai ding ahitan, tua hi kahin sei jou le kachai ding ahitai, Cindy apu, Apu Holmang, ama hi Police Inspector ahin, Tengnoupal a. Tuhin reserve a aum in, ama jong tunia atunu kilhahna a ahung lha in. Hijeh chun ama chunga insung mi thakhel in kipa thu kaphong in, ama jong hung ding lou hen lang, Cindy anu in, tunia apu in akilhahna ahung pilna a, Cindy hetjingna dingin pon silpehna khat hin nei intin, hiche chu kichai a le kei kathah kichai tai. Hiche chai in kakipah e. Chai ta. Masan, tabang pha le pha pha ni sa, a chun Pathen thangvah pha pe hi. Tin le, tuni phat na kin hung sung le, Cindy ngailut jal a, vangthum pi dinga hung kalson, nu le pa, u le nao, kho le kho sunga hi hen lang, lung chung gam chung a ban a hung jong, nabonchauva chunga kakipana kahin phong ahi. Tin le, maban a jong Cindy jineina majona, insung mite dinga, tahsa le lhagao a kinepna um le, min lolhing, Christian insung dihtah semdoh, mi nong ni theina dingin tuni hung kikhom mipi jousen, Pathen eiboh uvin taona neimanpi uvin tin thum tao, kipah e, keima phat ka thum. Ka pu Abraham maicham sanpi bangin, ichanu maicham sem jong chanu dinga sem, khonung chan gei lenga Pathen bohna channa dinga sem jong hi nangin, navana kona gimnampi tah in sanpi uvin katao ahi. Chuteng na Pakai, na Pathen, tuna nasohkheipa, mihem kahi bouve, nangma napan louva le thimtum tabang, sohtum tabang kahi bouve. Hijeh chun Pathen, nangma kakam kalei, kalungthim pumpi nangin namanchah le nakhut a kape lou ahi. Thisan eisop tengin, nangin neimangchan lang. Ka program ho hi, aphat a pat a chaina chan a nangin vannei puiyin uvin. Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Masan, tabang pha pha le pha hoitah Pathen eipeh jeh uvin, chungnungpen Pathen thangvahna pe masang tin, chuteng le, sang le lha kona hung kalson, katohkhompi, pastor kachankhompi, pastor ho, chairman pa hi, pastor ho, katohkhompi ho uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Chuteng le nu le pa, nanaote ho jouse jong, nahung kalson uva, natoh ding hung tam tin jongle, Tabanga Cindy chungchanga. Amasapen in hinkho mantam tah eipe Pathen kathangvah in, chutah le tuni kin lolhinsah thei dinga hung pang kanu kapa chunga jong kipa thu kasei in. Tahsa le lhagao lama eihinkho phana kaneo a pat tuni chan gei, tuni hiche dinmun kachan thei jong hi amani jal ahin, chutah le amani chunga jong kipa thu sangtah kahin phong in, chutah kipa thu sei ding hin amani chunga kasei chim lou ding ahin tunia jong. Khat le ni a sei chai ding thei thil jong ahipoi. Hichu kakipah mama jing e ti chu amani chunga tuni mipi le Pathen angsunga kahin phondoh ahin tin, chutah le kin lolhinsah thei a, nu le pa te ho mun chom cheh a, Moreh khosung hihen lang, mun chom gam chom a pat hung ho, naboncha chung uva, nangho jao louvin kin hi lolhin thei lou ding ahin. Nangho jal a kin hi lolhin tah kichai thei ding ahi jeh chun nangho chunga avel in kipa thu kahin sei in ahi, chutah le kin lolhin theina dinga, hou insung hihen lang, khulam hijongle, neh le chah, sil le chen le, dang dang a hung kisabul ho chunga jong kipa thu kahin phong in, chutah le tuchung kin kigol lona, chi, kaji neina ding kiti ta na. A background story themkhat hin sei ing kati, thu jong tam sei pon, thusei thei jong kahi poi. Chi Layman Fellowship a kahung kikhop a pat a, kiti le neo lai class 4, 5 a pat a Sunday School kahung pai pat ding tan chulai ahi. Chulai kiha sei pen chu ipi ham tile, pastor ho hin, Sunday school teacher ho hin, lhagao a kisem thah ding dan, pen thah ding dan hi, akisei sei jing in jong le chun. Angaina dan in akilai in na, akoi, akoi in. Ami mu chun apha dan dan jong kium jong lunggil sunga hi ipi ham pen thahna ipi ham, Pathen toh connection chu akinei tahtah poi. Phat hung che dungjui chun ei jong Pathen hung kihol in. Phat che dungjui chun Pathen hung kihol in, Pathen hung kipun. Adeh in 2023 gal jou a pat a chu depression in nasatah in kahung nei in. Lungmonna jong ima kanei thei pon na. Hiche Pathen panglou a hi ima kajo lou le hiche keima tah self realization kahung nei tah phat na chu Pathen hi sun le jan in kahung don in. Abang le anmol a kataona jong um in. Abang le jan kamut na kahung khah teng jongle katao in, katao le chomkhat jouvin lungmonna dihtah hi kahung nei tan. Hiche jou a pat a hi, kalungthim a, kalunggil a hung kon chu adang jong ahipoi. Phat che dungjui chun jinei thei ding, jinei dinga lunggel jong kana nei ding ahipon na abul a chun. Jipha mu ding hi, taona, tao hi kalungthim a hung kilang in. Kitao phat phat hen kiti chu kagel jep jep. Houbung pastor nu le pastor pa ho jong chun nasei jing nan jipha mu dinga taona hi nu le pa ho chun eihil jing nan hijongle. Kalunga lut lou ahi, gel jong kagel lou ahi jeh a chu. Nidang a chu kihepi, koi jong chu kinei jongle, lunga lut lou ahi jeh a chu. Jinei na dinga tao jong kitao kha lou ahi. Le kahung tao in ahile, kahung tao pan pan, hiti jong kahung tao pan pan, Pathen koma. Nangma phatsah lou toh chun, jinei jong, jinei ding hi nang ipi ding jong, nangma phatsah lou chun, sol jong nei sol ding ti. Kani, Pathen koma commitment kana neina khat ahi. Hiche kana tao banga chu, jinei nge tiang kana kigot jong hi dih poi, nahi banga chu, khonunga nei ding hita leng. Pathen koma, nangma ding ning, nangma hemi chutah le, eihethem ding, eingailu ding chutah le, kanungsang hethem ding, angailu ding ti kana thum jing ahi. Loi le pai a phone a hile nang jongle, nungah khat hina chu mi chu approach chu um jing jongle, iti sei dia, lungmonna tah tah hi kana nei thei poi na, pressure chu asang, ahung sang jep jep jing bang hung na pun. Kah le, loi le pai ho kona taimona jong um in, nanopsahna ding jong kahet lou, jo kona hung kitaimo jing. Kei kasunga Pathen toh, Pathen koma kana thumna chu hile, hou hen lang vai hen lang ipi hijongle, nangman eipi ti chu kalhen jing ding ahi, kana kitepna chu ahi. Hiche dungjui chun tua kaloi ding pa hi, achom lam in isei kati le, Pathen koma kana tao lai a chu, nei houlim tin tia kana tao ahi, na hi, ama chunga hi houlimna ti dang lungmonna hi kahung nei pan, hiche jeh a chu tin hoi hung kigong thei ahi in. Chutah le, Pathen phatsah tong hin tin, kanu kapa hin chutah le, pastor nu pastor pa koma kahin sei le, abul chun ma asa da lou nai jongle, kihou dungjui chun phat ho, kihou thup dungjui chun, amaho jong hung gel lha thei uvin, Pathen phatsah jong hin tin, kin ahung chan lha thei uvin. Hi kin ahung kigon a pat a hi lungkhamna kipan ti ding, lungdimna kipan ti ding. Ahung ki stress lha jing. Abang le kamut mo toh, abang le kanat lou. Chu, sum le pai lutna ding hung tam in, numei chu nahet jing diu in sum kibanna themthem. Kibanna hi hana ipi ipi lang hile sum lut in numei chunga chu. Hichu kan khut jing le kanu le kapa ahithei chan a suhkhah lou teitei ding hi kagot ahi. Phat ahung kito to ding hile, taona jong kilhan doh jing in. Sum le pai bui abui jeh chun, insung maicham kisem si hi alang le pastor nu le pastor pan jong le, taona in kahin gel doh jing in, phone a jong itaopi jing ahin, chutah le, phone kah kah jong le, houin mun a hi kou a in itaopi jing. Counseling nei nei jing le pastor nu le pastor pan le. Phat che dungjui chun kin ho, hithei ding in date ho fix hung kitan cha chu. Akitaona chu thiam kila sum le pai hahsat jeh chun decoration lam pang hi lang numei chu van a kilunglut in van ho hi lang makeup lam ti ti le. Asang asang a got ding a um chu kalung akim in jong le. Akitaona dungjui chun Pathen le taona asang in, nu le pa te, u le nao te ho, ahung kiphal kha, hung khan keima sum decoration hi tah, kakitu nia kakiban ho jong, a makeup kei a, keima sum si kiseng lou a, Pathen in eikithopi ding mi ahi, aphat chan a hin, eihin bolpeh na. Hijeh chun, amaho chung cheh a jong, amin chin pha jou ding jong le, achung cheh uva kipa thu kahin sei in Pathen in, aboncha chung uvin nangho, ahung kikhom ho ahin, amaho chunga, Pathen in phattheina boh hen ti chu kei a kona ka blessing ahi na. Chutah le, mabana jong, hinkho thah ti le, next step of life chu hung kipan ding ahi tai chu. Keima personal tina, keima mihem hina chu kakigel ding tina, kakisung jong kakisung mama poi, koi lung jong chu ding kati, kalung atong in, lunghan a lou ding bou bou kahung mo vang jing na bang le. Koi mi sunga jong kahat thei ding, koi mi jong chun Pathen hatna sunga chu che ding a kihi ding ahi chu, Pathen lungdei a hinkho kaman a mi koi jouse chu la kilungthei jou lou ding ahi, ahi chu. Pathen lung, abul a hi Pathen lungthei a hinkho kaman theina dingin, atao jing nute ho ahin, nei tao kop jing un lang, chutah le, kakipana thu, Layman Fellowship nute ho chunga ahin kakipah in decoration ho hita in tin, adang dang hita in tin, ama personal tah in ala uvin na, ama kin, amaho kin kibol ding dan in kila uvin, ei thanop pi lheh jing uvin, kalunggimna ho, ijat na ka ei suhbui in, jan imut thei louna, ni jan kanei jong hon, pung kal ni, pung kal thum khat bei khat in ei chai pi uvin. Pathen na hin toh, taona thahatna hi ti chu kasei nom hin tin. Mi a dinga chu ima jong lou mai hi na chu chu jong le. Houbung a jong mi akitam jong kihi pon. Ei chu na kikal a, gal a hung le mun chung cheh a kium le. Kakithe thang deh uvin hi wa lang jong. Aum kham kham in ti chun, tuam ngai te nei panpi uvin. Amaho chung cheh a kakipah in chutah le, mabana, Pastor teni chunga jong avel in kakipah in. Ajeh chu amani jong acha anao banga eigel a. Phat jong anei cheng le, tilkhouna einei man in na, ngailutna nei tah in. Kamajona kakhun ding dan chule kaham kabao ding. Ima jouse A to Z in achom le ni kisei ti ding dan le. Ngailutna nei tah in eikou kha man in. Khonunga kisihna umlouna ding chun na. Adehset a amani eihan chu adang jong ahipoi. Pathen number one a koi a, ngailutna nei ding hiche hi, ngailutna thu bou hi ding. Thil dang dang jong chu asei pan na le hiche, a main topic chu ngailutna hi jing in amani ei hi. Kapudoh jou ding, kapudoh jou ding. Hiche si chu mabana, kei jong, insung nu kasem theina dingin, Pathen hi kakol cha jing a, chutah le, Pathen lungthei a hinkho kaman jing na dingin, atao jing nute ho jong nei tao kop jing un lang chutah le, tuni a hung kikhom ho jong nei taopi uvin ti chun, nahi uva kahin gel ahin chutah le, aphat chaina dingin, Psalm, Bible chang themkhat hin sim phan katin. Psalm number 86 chang 30. ka Pathen, kalungthim pumpin nangma kathangvah e. Tonsot na namin kachoi-at ding, ajeh chu kei din nalungset dongdoh ana san. Nangin noimi gam thuh tah a konin kalhagao nahuhdoh tai. Pathen athutheng simna uva ibonchauva ding phatthei eiboh in, aphat ichan chu hitante, kakipah e. One, two, three. Taona khat kipat thei na diu. Taona khat kahin man nai. Jio teng le, no, phat na kilah pe thei diu na. Phat na kilah sung uva chu ahi thei ahile. Tu masangin ahung jong um in, ahung lou jong um in na. Hichu athah be in. Introduce la bol kit na. Chu lam teng jong le, keiho jong hung kin bol kit in tin introduce. Hichu hin, chu, jo teng jong le, no. Tu masanga, phat masanga, ana vailhah nau chu, tin hung vaikon uva, jong chu, no, ana sei diu. Tin, ipi jong le, ni jan a, phat a jouse na pat ding ati uvin, keima le sam pen jong, Pathen, thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, ei ngailu uva, kapu kapau khang a pat a, ei chinghoi uva, kapa theng nangma nahi jal in, namin loupi sangpen kathangvah e. Hiche banga chun Pakai, tuni nidan tah in jong, hiti chun, O Pakai Pathen, ahitia kana kihet kha lou hijongle, nalungset na noiya chate ni jal a, kimuto thei a neikoi uva, tuni jan a jong, kapu kapau chonna ngeiya, hitobanga chu kachonnau tho thei dinga, hinkho le damna neipeh nalai jeh uvin jong namin kathangvah e. Hiche sunga jong nangma hung kichoisang in lang, mihem loupina hilouvin, nangma loupina hung chang jou dingin, kaphat ho jouse jong nangma khut a kahin lopsah uva, thangvah pum puma, eihuhhingpu Jesu Christa mina kahin tao ahi. Amen. Tun non phat le. Ngailut umtah, insung mite ho, Pathen in damna eipeuvin, tuni nikho in, amasa in kihoutouna ho dungjuiya, amasa in Pathen in damna, amasapen in Pathen in damna ahi. Tuni hin, nge pa nan sei dungjuiyin, amasa in jong hi atam lou kei in, ahom lou hi, hong tha ahi. Chuche ban ban in hung katin. Tua hi, Pa Ngamthong hung ding lang ma hi khulunga, bepa na khulung langa, bepa hong, bepa original mo mo hi. Lang kisei ka duplicate, duplicate. Lamka le, mo le ki ka bepa. Abana, pa le, aga pa, pa le, hung hung ding le kipa nung te. Ama hi, ka gangpau hi na, ami hung ding lang, abana, Pa Lamthong, ama jong hi, ka gangpau hi na, ama wa si si, ta le sa si si, tu chunga hung tha hi ve, mai tha hi ve. Khat ma lai si. Tunu na, Chong, Tingku chong mai hung na phan ke mai. Ko dinga, mu pa dinga, mo mo na, ahi. Tu sana hi, nunga na ngai he. Abana, Pa Mang, ihe sa, Pa Mang he ho. Pa Mang hi am sang bang ngai ta na. Abana, Nu Chong, Nu Chong pa min te. Hi, hi, hi. Lalchang la keiho a hi, tunia hi. Ama kon hi. Abana Lalcha, ama hi, Lalcha hi. Aban kei chu kakiphu ta in, aban Joseph, hung ding ho katubul pau. Joseph ama hi katubul hi. Hingneo, katubul nu. Cha hom lai na. Ama chu het sao tan tin. Hichu hin. Kipon hi so san tin. Pathen in lungngai gel pon. Hitan hung pon diu hi, hiche nan to diu hi, ti ho hi. Asuhbulhit tu Pathen hi, na asuhbulhit tu Pathen a ve thama kino na hi. Tuni hin, Levi nau chu itam kile, bai ta kijih doh hin. Thil te koima kibol lou ding, ti hi, le mang le ni ti kal na te. Abana, ta hi ban ban kan bol le tan kin na. Ni chu na na hi, ni ya kan bol ni. Da pi chu da mo mo nan tu be ti na. A kha bang ni se be ko be. Na. Abana, khi yo to khi mo mo ni na ti na. Kim kan po ta ve. Kan po do dai lo kan si masa he o. Abana lu to lai si o tu pu na ki ko mo mo na. Ka ti ni kon so win to kan po ta ve. Le Bol ding a kilom le tho chu, bol a kilom le sa, ka do kan bol hi. Chu, tua ban ban kilom chu in ka tin. Heo. Heo nu, kudal join na. Hiche hi dahpi ahin, lutom laisui ahin, chuteng le, Hi kan thong in. Keima ho kigel dan dungjui tah chun tuhin, keng ding, nungkai doh ding, sil keng ding kiti pa hi, sil chu kan kai. Hi na, adih na. Hi adih ta na. Adih e. Sil keng ding, nungkai doh sil keng ding kiti pa hi na. Sil keng ding lom lom chu ahi thei lou phat chun ka gel uvin. Insung mi ka gel uvin, hiche sil keng ding khel ding dangka 10000 ana. Kan uvin. Abana. Bol dinga kilom, ati pau hi, ka gel uvin ahile ipi hile, kihouto mo jong ahipon, inei sun sun u chu hiche hi, dangka 10000 hi. Jui ti dam, ipi ti dam. Na, kan uvin, chuteng le lai hin, thil khat hung kit nalai in. Bol ding ni oi mo ding kai pon na. Ka hi am dan ta chu ka som nui chu na chu sei ni lai le. Chu ka bol u na hon do diu. Sil mei na bol ding bol diu nan ti diu na. Chi chun ka bol diu ka bol diu hi kan ti diu. Kan koi masa ding ti chu kan bol ding masa hi. I ka som na nui a chu no hoi nin do diu chu. Sil mei na khai na khai na nan di kha le kan. Ka khai diu kan di kan bol ding na na. Ko chu kan koi masa ding kan ti. Abu hi na. Ko chu ko sil mei khai. Na. Ni ngai thim lo wa ni ho si ta ko hi na. Chu kan bol na no le kan si na no. Ka mu tu na ko mai ko do. Pute koma, nachanu it lai tou. Pe ding ni got diu va chu jong. Ni vailhah na ho hi ka bol thei kham chan na kan bol uva. Chanu ka dei u le, nangho nei ngailutna vetsahna hi ka bol u ahi, ti chu. Ute ho masang kan bol u ahi tin, thei khel jong um mai thei hin, thei lou jong um mai thei hin, hoite ho pa mang hin, be pa jong la, sing jong la, keiho phat jong um ti lou na na. Chu, ni ni heti um lang, na pi hi yo le nom nom le, be pa in, chu nom le chu min tin, khat nom le khen in tin, na pi mo mang kipui chu na. Chu ka sei nom ahin tuin, be pa in na. Nang chu sei nom chan hin sei sei in na. Kyo ham mi ti ne. Nangho chu sei nom adang dang nom le nom lai na hi. Are pu te ho. Ni ka mo. Kithatlamna thu le nang kipapu le nang taona thu le kasei masang thil, sum le pai thil pon pa hi, nei jeppi masa le sei dinga ko man sei dinga. Sei thei lou, het lou ka, mi in, jabang mang kan na ka, jong kithei. David chu benu nang khat le chu ngai hi. Pasal chu benu nang chu agin akibang poi. Akibang chet bou kila ding ahi. Masang lai kiva bol nom talou. Achang him talou pi tu lou. ni. Kipa me pu te. Ka sei nom chu. Tabang a ka ga mo ma sa mo ni sai ti ma ti a. Teo. Ai ho mo mo ma ti. Chu ka chai nu sa mo ni. An sing no ba anu den ho ka ti. Tum chu khup thum ai bol, khup thum khat mai an. Tu kihou ban chu na. Hiti an sei phat chu. Ai ka tol bai na khup ki ka. Ka kong ki an bol ne. Amaho te ki lam pi a. A kitiang ning kitiang tho tho na. Hiti khup thum la khup ki an chu. Japi na chu ei su ko chu am chu ka ke ka. Na ko ka na sa. A hoi lu no a thu pi se na sa ma chu. A hoi lu chu se ma. Ai bang chu se ba am chu na ka se ma chu. Ka ki am ka mo le. Ka kigon kham kham va chu. Nahon kun hai ma se ne. Bol to ju hi jong. Ka kigon kham kham va hung kigon te. Achun nu a, tabang a, na se a nei sa. Kipah lou thei ka he pon. Naho langa kon nang keiho langa kon nang kilungset na. Imacha um jeh la. Ahi jong lou te ihi sa ta jeh un. Abonchan naho, nei ngaimut nau le, ei to nau le, nachung kihou kipa pu, sei lou thei ka hi lou nia. Kihou nau hi, Pathen phatsah ahi tia chu, kon lou ta ho ma, kipa thu chomcha ka sei. Oh. Kipa me. Nan na kai ta hi, kei ni oya kai, oya kai na, inspector kai in, abana director tu in director. Ila hi, pa na thu ka sei jong. Ui tabang sa ne, ani thim ja la ki ani. Ila hi, pa thu ani ke, sei ngam be lo kai. Ni chu, sa ko, thim, kichusah teng le, ham ngai lou, jat tamtah te, i het, mi ja ho jong i het, ti ngai ja chu na, thil jouse hi. Oi, ka pipi, ham na ka le, oi, ngai, oi, ka loi, oi, sim lou mo. Sang kithil le, la sa thil le ka ko ka si. Ka ho ana, kipa thu kan sei na, chang cha, cha chu ten, si ka ma, ka ti ni, ka ram te, ka tu kai. Cha dan sei no na. Na, na. Ai le. Pai no. Kan koi lon to soi. Sai tan na. Masa tin, hitabang khat pa, damna eipeh uva, mun le khat, puipa, Laihopi, Pastor te ho, ti dinga, damna eipeh nalai jeh uvin, achung Pathen, avel vel in, thil dang dang kan sei masangin, tuhin, eipeh jong, eipeh na, chomcha chu, nai nei pi na. Khat bia um jong um in, um lou jong um in na. Che na he tin, eipeh jong le, tunia, nu la ding nu, ahingnu le ahingpa, innei teni, hung din doh tu le thupha min te. Amen. Abanin, Cindy dinga, anu le apa le, na. Apa le le anu le, hung ding doh anu. Aneo pen pa hi, ama hi government na mo na. India government agent. Nai mo la na. Chun ane tin. Hung so, hung so. Abanin, insunga, numei chang khat anei. Aninu, na. Aninu le, agangpa hung ding doh nu. Abanin, jet le vei a, dia tung chunga, insunga dinga, poimo pen, tubul teni, na. Sei pau teni, hung ding doh anu. Abanin, Loiminthang teni, Kimboi. Nala ngam ta. Amani he. Loi do he ne. Abanin, insunga, innei pa bana, dinga. Tuchunga, ngansi nang kini, kanin, be pa le be nu, na, kini, tu kaloi nu hi na, nu hin, tule, phung la sei nin, tunin, u le nao, phung chan nu, kini, hichun tu le tua, Moreh khopi sunga, keiho, telngo te a dinga, abulpi pau, na, Hopu le aloi nu Esther, do no. Amaho hi, do, Moreh sunga dinga, telngo insung mi tia, ama kingai te. Abanin, Usenpu le, Vachin, Anu, ama, insung mi na. Lamka langa pat a aninu na. Chong. Ai nei pu lo ama ko na. Achapa la. Achapa si. Na. Tin. Abani. Jing nikho, phai nikho lama. Kin thupi tah nei nauva, kin thempu ahi tan diu. Pastor pa le, nei kiram nung ai lo. Hiche chu, tu le tua, insunga dinga, kimangcha na, phondoh thei dinga lom, kan na, insuin tin, tuni nang vaiphun nau hi, akivel ahile, akisei dungjui in, kilom tah mai hin, nang vaiphun na, pute naja nau le, pute thu nangai nau, kichen tah in nakipoh in, akihin, koi tabang phat, koi tabang a thu, phatna kinei teng ahile, itiham khat na, alolhing lal jong aum jin na, alosap jong um in, chuteng le alolhing tahtah jong chu um in, tu chungin jong lolhing tah a, nang vaiphun nau hi, pute nangailut nau le, naja nau hi ti, kichen tah in kamu nei le, nachung cheh uva, avel vel in kipa thu kahin phong in ahi. Hichu ahin, tunia neipo hi, tunia kisei thei lou na, phat khat hung kit nalai ding ahin, hichun, tunia tah a bepa hin a, nangho kahin vaihah nom chu ahile, idam uva ahile, lai ni nikho, nau la hung ti ta na. Hijeng jongle, jing nikho jong nathi kah uva hi, ahithei ahile, hilai mun a hi, jing an jing an ma hon ta na. Neh se, neh jing diu ahi, nathi kah uva. Na chu nakiphat ngam lou diu ahi. Me atui hi jong le tui hi, nuti nati diu, chu, tui nung hi jong le tui tah a neh hin, chu phalam lou hi la, ko na man ding hin jong kan ti nom e. Ajeh chu tunia kipat a hi, nupa tucha hina na, kichen tah a chu kipachen ahitai. Tua chu kasei nom in, hichu hin tin, ipi jong le, thai ni teng le, mou lhahna golvah hi, hoi langa hung kisuhsem ding ahi na. Hung kibol ding ahi, ilanga hoi le, mou lam chu pang thei talou ding ahi na. Chuchu. Ilanga hi, sumkhomsa, nupa na. Sumkhomsa hung kisem ding ahi, hia chu non jong, mo le sunga, tu le cha, anei khap ni na. Hung kiminphah uvin lang, hiche hi, jingkah lama dinga khut ngai bol diu. Nilhah lam teng le, ilanga hi. Hichu kile lou ding ahi ji na. Jingkah ima bol behseh le, ajo teng le, sa ti tem ma ti. Chun, nilhah lama dingin, na kanu, na. Hichu na hin na, vai lama, na kipat tete dingin. Na tu tin, tu cha wa chu. Nasei uvin lang, achu keihon jong. Hiche langa ding chu, ijakai, arrangement hung kibol in tin. Hichu toh vai lha nom e. Hichun, thil dang dang hi ahile, u le nao, ahilou le, koi tabang ham khat, hung in nei te langa kona na. Kipachatna hen lang, tilkhouna ding hen lang, ipi hijongle. Ahung nom, ahung ngai jong na. Chomcha cha, na houlim nalai tin. Khat chun, kivailhah lang pa hile, isei bang uva. Jing lhah na, i kivailhah ding ahi tauve, ti chu, sei nom in, tu hin, keiho insung a kona, nom chomcha cha, nei nom mai na, kan ti e. Kei jong khatvei, laiya chai hong uva, i lung uva ka den he, tu vei a i pha thei uva hong mai. Hijongle tuni tu nong masa jong hong tin, Pathen thangvah in man lang. Kipa min tuni nikho hin, tin dol khen dol a chu, keiho dinga hi, Pathen ni. Jing jongle tuni a hi, loi tu jang tu hin, nupa tucha hi ding hin lung ni. Ahile, tabang tah a, gam le tah kona namu hi, keima in, kachanga kaisa na hi, neilou manlou te dinga chu expenditure hi tamtah um ding ahi. Hijongle, na chun jong le la nei poi ti chu ahi. Kei jong hi, tubul dan in, ching sunga dinga chu ani mu cha kanei. Hia chu tubul a eipansah thu ahi, in hoi dan kachai ding le insung langa thusei a pang kit le. Ahi jongle tuni nikho a kasei nom pen chu, Bepan jong asei tan. Insung mite ana kibol a chu, tu chunga hi, na kiphat lam lou ding chu akidei. Hichu nei uvin lang, nei hih uvin lang, po uvin lang, po hih jong leu chun, kamkeh lou ding ti khat hi kagel lou sa. Ahin, hiche thu kagel sang uvin, hoijo in nang kun uvin. Avel in nachung uva kipa thu kahin phong e. Tuni hin ipi jongle, Benjamin Bepan asei tan. Nakun doh hin kun lou le, ijakai sei ding chan kun lou suh ding ama jongle. Hiche lam le chun, sei ding jong ana khen nalai lou. Tuni la pa na, na hinkho hou sunga Bepa in, Benu Bepa in avetna ding sei ding, ahoi sei ding, ati chu kaboncha keima kapom u ahi. Hia chu ipi jongle, nabol, nachin kabol na chung uva. Hitabang tah a kasong, keiho in kahin vaihah nauva chu, seilou theilou ahi. Custom inei u ahi jeh in custom dol a chu, i kam a chu asei teitei dinga, alhah jeh a kisei ahi. Hia kasei banga chu, nakeu a nahung jongle, posa lou dinga hung kahi. Kadei pen u chu adang ahi. Akichen teni, adam sunga ma, akilungset na, akingailut na, adehset na, Numei in pasal abe ahi toh lhon a chu, pasal in kitah tah a, adam sunga asin ding u chu keiho hin kadeisah u ahi. Sum le pai ho, ahilou le, ani a kha ho hi, pa sum pa ven le sei, akilungset te chu, sakhon khat jong silpi na kisa le. I ka song hi, ale na le ahi, akilungset te dingin, ima sa um. Le tuni nikho jong kasei um. Hiche ho jouse chunga, nahin bolna chunga hin, avel in nachunga kipa thu kasei, hap chomcha kaman nei chan che kati. Dam tro na. Pathen in itam nau sangin. Pa ko. Ipat, ma pat na. Imacha kinoh nam louvin. Ati ke chan. Damsel chan. Ipah tah in ichai thei ven le. Avel, avel in Pathen in thangvah u. Nito kilhon in, tujan, chomcha ikilhoukhom nauva, mi min a kilhado te hi, ji min, kilhado ding hita ji min, Pastor pa hung nalin, Pastor pa, taona, na, no dingin jong, hilai a gih thei gih ven lang, na, khulai gih thei gih ven lang, hichu, in tin, Pastor pan, taona hi na tin, tun la a, chomcha itoh khom la chu, ichan chu tante. Pakai, kipa le Pathen, lungsetna, nangin jal in, hiche program hi, bul a pat a, chapa a pat a, Pakai, chate, Pakai, ama, kihon ho. Tuni chan geiya, nangin puina ngai jeh uvin jong kakipah in kathangvah uve. Tuni Pathen, thusei, kibol ho jouse hi, lolhinna, pachanna, ijakai nangma hung pang jing in katahsan uve. Keiho geiya sanga, hoijon, hoijon jouse, sumchai a, bolchai a nangin, achai tah a, jing lang phai lang tah a nangin, mani kit uvin katahsan uve. Tuni Pathen, kachate, Pakai toh lhon kahi tauvin, ihin kahiuvin, kichonphat neipeuvin, jan kachon nauva, navantil khat cheh neipeuvin, tun jong kakikhen u teng u jong, navantil khat cheh nangin, neikivoppi jing uva, channa lungmonna neipe uvin, Pakai Jesu Christa mina kahung tauve. Amen. Elite.